Kalpasan ang nakitaripnong ni Department of Environment and Natural Resources Secretary Cimatu. Kadagiti opisyales sa Ilocos Norte iti panangidadaulo ni Governor Matthew Marcos Manotoc ken dagiti isuamin ang mamayor iti Ilocos Norte. Tapnun ti kasta ket mapagsasaritaan ken sulbaren dagiti problema panggep ti pagbasuraan kadagiti naduma-duma nga ili ken dagiti dua a siudad iti probinsya ket sigud met ang nagtignay dagiti maseknan nga opisyales maysa ditoyen ni Mayor Maximo Cajigal iti Badoc, Ilocos Norte. Iti panangipurpursigi ni DENR Secretary Cimatu nga iti Ilocos Norte kuma iti mapagbalin a pilot wenno kaunaan na probinsya iti pagiyan na Pilipinas ang maadaan amin na munisipyo ken siudad iti kabukbukuran da a sanitary landfill ket dagos a pinasiraan ni Mayor Maximo Cajigal ti dati a pagbasuraan ti ilida ken ditoy adagos anang kita da iti pakaipanan ti mapagbalin a sanitary landfill ken iti napalabas a lawas ket tinukatanda ti Badoc Materials Recovery Facility aditoy iti pakaipanan amin a makolekta abas basura nga aggapo kadagiti business establishments pakairamanan dagiti isuamin a pagadalan iti merkado publiko ken kangrunaan na dagiti isuamin a pagtaingan iti Badoc, Ilocos Norte. Ditoy ang maragsakan met ni Municipal Tourism Ambassador Mr. Jade Cesar Raquel iti insigida a panagtungpal dagiti opisyales ti ili a Badoc tangamin kunana ket dakkel makatulong iti panangalukoy pay kadagiti turista nga agturong iti ilida no kasta naurnos ken awan dagiti makita nga agkaiwara abas basura ada itoy iti panangipakita ti Badoc iti panangayat iti aglawlaw. Yes, the municipality of Badoc answered the mandate of the Department of Environment and Natural Resources and in consonance with the statement of the Secretary of the DENR Cimatu that all the municipalities and cities of the province should be abided with the rules and laws and regulations in the way or the proper way of waste segregation and management, and this is a very, very essential project of the government of the Republic of the Philippines for us to really conserve, preserve, and maintain the beauty of the environment and our natural resources. The Baro Badoc or the municipality of Badoc has been prioritizing the care of the environment. Di panangipasdek ti sanitary landfill iti Badoc ket ison iti maysa a kinalikaguman ni Mayor Maximo Cajigal nang rugipay idi umuna a termino na iti inna panagserbi iti ilida. Started when the term of Mayor Maximo Cajigal started in 2016. And now we are actively doing it. Ti agdama nga obrayan tatta dagiti maseknan a departamento iti LGU Badoc ket iti panangipakaammo ken panangisuro kadagiti umili iti inda aramiden a panangilasin kadagiti biodegradable, non-biodegradable ken dagiti recyclable waste adagitoy ket makolekta iti inaldaw ken istriktunton nga ipatungpalda iti panamaglalasin dagiti basbasura a makolekta. And we have schedules of proper collecting of waste materials such as biodegradable, non-biodegradable, and to recyclable materials, and by the utilization of the 3 R's recycle, reduce, and reuse practices of the municipality, and it is being implemented and strictly implemented through the leadership, of course, of our Mayor Maximo Cajigal, our Vice Mayor Alvin G. Rubio, and the rest of the officials, as well as the barangay officials, are really participating so much with this very beautiful endeavor. And the first thing that we did in the part of the municipal government is by posting information, billboards, tarpaulins, that teaches the people on how to segregate materials. And the barangay officials, I believe, are being taught on how to inform their barangay mates. Kasi dito yung karon tipo basic nga pakaisurwan ken kalakaan nga pakaisurwan dagiti tattao starting from their own families, in the schools and in the barangays. And our schools, our government and our private schools has a very, very big role also in the information dissemination, which is very important for the people
from all walks of life to be informed on how to protect and care our environment, because this is really important for us now, to start now, to begin now, not tomorrow, not the other month, not the other year, but now. Dito akalikagom ni Department of Environment and Natural Resources Secretary Cimatu ket si susuporta dagiti opisyales ken agpapay iti LGU Badoc babaen iti panangidadaulo ni Mayor Maximo Cajigal. And naka-importante nga banbantayan ni Apo Mayor nga detoy tatno ti kasta ket maipakita nga talaga nga iti Badoc ket we are above any other towns when it comes to following the rules and laws of the government, especially the Department of Environment and Natural Resources. Hanlaay nga makatulong iti aglawlaw daytoy akalikagom ti gobyerno ngem ket di makatulong pay iti panangisubli ti dati akalidad ti daga kari iti pagtatalunan gapwanan na ta makaaramid pay ti organic fertilizers aparamet kari iti mula dagiti agtaltalon ken dagiti makaaramat ti abuno iti maysa a lugar. Very important. Not only the sites, the culture, the heritage, but preservation of our natural habitat, our natural environment, and conservation and protecting our environment from any harm. It should be the best culture that this generation should possess for the next generation. Ti probinsya ng Ilocos Norte ket pitpitupay laeng a munisipalidad ti adda iti kabukbukudan na a sanitary landfill ada gitoy ket ti ili ti Nueva Era, Banna, San Nicolas, Bacarra, Piddig, Paway, Vintar, ken ditoy ati ili ti Badoc ket kalikagumet dagiti maseknan nga opisyales a maininutan a madaan iti napintas ken nalawa a sanitary landfill ada itoy ket panuportada iti kalikagom ni DENR Secretary Cimatu ati Ilocos Norte iti kauna na probinsya iti entero a Pilipinas nga amin nga ili ken siudad ket maadaan ti kabukbukudan da a sanitary landfill.